Bueno, ta un ex lider ku riba Facebook a bisa ku ni nadie a hasi ku demokrat mas, ta vota do e ta, ta yen kos ke ta, pero e ta riba Facebook e dianan aki riba un kampaña pa kolmo no kontra mi persona, kontra mi famia. Anto esei bo ta semper bo ta lamentá. Kiebro den partido mi no sa, esei mi no sa tin punto esunnan ku lo ke kibra. Ami ta lider polítiko di partido, mi ta lider di frakshon, ami en todo kaso a zòrg pa E ultimos dos eleccionnan e partido ke mantene su votonan, compara cu den pasado cu nos ta tin cinco asiento den Eilandsraad nos a bate dos, compara cu den Parlamento di Antillas cu nos ta tin dos y na Chiripa nos a scapa uno, ke men di mi no ke compara mi cu nun otro pasobra ami tur hende masha humilde, mi tur hende masha simpel, mi tur hende cu semper a sirbi liderato di Partido Democrat fielmente y nunca mi a ataca nan señora. Mi ta kere atake di un ex lider politico amigu di mi. En todo caso, ami ta su amigu, mi sa ke ta di mi, mi a cuminsa duda. Mi ta kere cu atake baho riba e ser femenino, nos ta kere cu esey no ta aceptabel y nos ta kere cu esey ta algo cu ta duna un señal cu en berdad e ora e lucha pa poder den partido a yega asina leu cu e ta bay den un direccion cu nos no ta kere cu e mester bay. Anto mi ta kere cu tur tata stima nan yu. Pero mester tin limitashon si i mester tin frontera.